À la tombée du jour, le fleuve Congo resplendit sous les reflets du soleil rougeoyant. Sur la rive de Brazzaville, près de la corniche, on aperçoit les pirogues des pêcheurs. L'air est chargé de l'odeur du poisson fumé et du bois brûlé. Dans une petite maison en banco, au quartier Potopoto, vit ma Mambou, une vieille guérisseuse au visage marqué par les années. Sa peau sombre et ridée porte les traces du temps. Elle marche lentement avec un bâton sculpté de symboles Congo. Toujours vêtue d'un grand panier bleu indigo et de sandales usées, ses cheveux gris sont noués sous un foulard rouge. Ses yeux brillent d'un éclat mystérieux, comme s'ils voyaient au-delà du visible. Elle garde un secret enfoui dans son cœur depuis 20 ans, celui de 2 frères. À Bakongo, dans une maison modeste faite de briques, vit Nsaku. Grand, élancé, la peau sombre, il porte souvent un pantalon usé et une chemise blanche trop large. Ses cheveux crépus sont courts, et il se chausse de simples sandales en plastique. Il travaille comme mécanicien, ses mains sont noires de cambouis, mais son sourire éclaire toujours son visage. De l'autre côté, au plateau des 15 ans, dans une villa moderne aux murs peints en blanc et au portail en fer forgé, vit Makaba. Il est légèrement plus petit que Nsaku, trapu, le regard vif. Ses cheveux sont tressés en fines nattes, et il aime les chemises colorées, les jeans serrés et les baskets neuves. Élevé dans l'abondance par un riche commerçant, il a toujours tout eu, sauf la paix du cœur. Une nuit, Nsaku rêve. Dans son sommeil, il marche dans une forêt dense, au cœur de l'ancien royaume Congo. Là, il découvre un immense fromager sacré, aux racines entremêlées. 2 serpents noirs et blancs s'enlacent autour du tronc, sifflant en silence. Une voix grave lui dit. Les liens du sang et du cœur ne peuvent être brisés. Cherche ton double, car ton destin est lié au sien. Nsaku se réveille en sueur, tremblant, son panier collé à sa peau. Il ne comprend pas encore, mais ce rêve le hante toute la journée. Un samedi matin, le marché total bourdonne de vie. Les vendeuses crient « Makayabu ». Mbizi affraîchi. Morue salée. Poisson frais. On sent l'odeur du poisson séché, des deniers chauds, et de l'huile rouge. Nsaku s'y rend pour acheter des pièces de voiture. En traversant les étals, il croise un jeune homme qui lui ressemble étrangement, Makaba. Stupeur. Les passants s'arrêtent, les mamans murmurent. Tala. Lokola Bazedaba Ndeko. Regarde. C'est comme s'ils étaient des frères. Leurs regards se croisent, lourds. Nsaku, en chemise simple, sent un mélange de curiosité et d'inquiétude. Makaba, vêtu d'un polo de marque et de baskets blanches éclatantes, ressent un pic de jalousie. Pourquoi cet inconnu lui ressemble-t-il tant? Lors d'une fête de quartier à Bakongo, organisée sous une grande tente décorée de ballons et de drapeaux, Nsaku est invité à chanter. Il porte un boubou simple d'ège, pieds nus, et chante une mélodie en kikongo accompagnée de tam-tam. Sa voix grave et puissante bouleverse la foule. Makaba, assis au premier rang avec ses amis, serre les poings. Lui qui porte toujours des vêtements voyants chemise rouge, pantalon noir repassé se sent éclissé. La foule acclame Nsaku, et il jure intérieurement de l'humilier. Depuis la foule, ma Mambou observe les 2 jeunes hommes. Elle reconnaît immédiatement les traits de leur mère dans leur visage. Ses yeux s'emplissent de larmes. Elle murmure. Le jour est venu, mais la malédiction veille encore. Dans son petit sac en raffia, elle garde un petit fétiche sculpté, symbole du serment fait il y a 20 ans pour séparer les jumeaux. Une nuit, alors que la pluie tombe fort sur les tôles de Potopoto, ma Mambou découvre que son Kizi a disparu. Ce fétiche, petit objet en bois incrusté de coris et de clous, protégeait l'équilibre spirituel du quartier. Les rumeurs se répandent, c'est Nsaku. On l'a vu rôder près de la maison de la vieille. Mais en vérité, c'est Makaba, rongé par la jalousie, qui s'est emparé du fétiche pour attirer sur Nsaku le malheur. Les anciens convoquent Nsaku dans le Mbonji, cercle sacré du quartier. Sous un grand manguier, les sages s'assoient sur des nattes. L'air sent la fumée d'encens et de bois. Nsaku, pieds nus, la tête d'as, plaide son innocence. Les Nga jettent les coris sur une natte. Après un silence pesant, l'un d'eux déclare. L'innocent est accusé. Le vrai coupable se cache. Mais bientôt, le sang parlera. La foule murmure. L'énigme reste entière. Malgré la tension, Nsaku croise souvent Luzolo, la sœur cadette de Makaba.
Elle est grande, élancée, toujours vêtue de pagnes colorées aux motifs vifs. Ses cheveux tressés en longues nattes brillent sous le soleil. Elle porte des sandales en cuir et un collier de perles. Il tombe amoureux. Mais Makaba, découvrant cette romance, entre dans une colère noire. Comment sa sœur peut-elle aimer celui qu'il considère comme son ennemi? Une grande cérémonie se tient à Potopoto. Des tambours ngoma résonnent jusqu'au cœur de la nuit. Les danseurs tournent, leur corps couverts de poudre blanche et de pagnes rouges. L'odeur du palm wine flotte dans l'air. Soudain, un jeune homme possédé tombe au sol, les yeux révulsés. Sa voix change et un esprit ancestral harle à travers lui. Deux frères marchent séparés, mais leur union sauvera la cité. La foule tremble de peur et de respect. Mamambou, accablé, réunit Nsaku et Makaba dans sa case en terre battue. Des calebasses, des herbes sèches et des fétiches pendent au mur. Elle leur avoue. Vous êtes jumeaux. Fils d'une même mère. Séparés pour échapper à une prophétie de malheur. Le silence tombe. Nsaku pleure. Makaba serre les dents. Au lieu d'être soulagé, Makaba éclate. Je n'ai pas besoin de frères. Je n'ai besoin de personne. Il saisit le fétiche volé, son visage déformé par la colère, et s'enfuit vers le fleuve. La jalousie a pris racine dans son cœur. Sous un ciel orageux, Nsaku et Luzolo courent derrière Makaba jusqu'à la rive du Congo, près du beach. Les vagues frappent les rochers, le vent souffle fort. Makaba brandit le fétiche. Si je le jette, Brazzaville connaîtra le chaos. Nsaku, haletant, les sandales pleines de boue, supplie. Frère, arrête. Voyant Makaba prêt à jeter le Nkizi, Nsaku se jette dans le fleuve avec l'objet. Le courant l'emporte. Luzolo hurle. Makaba reste pétrifié. Quelques instants plus tard, le fleuve rejette Nsaku sur la rive, inconscient mais vivant. Son geste a apaisé les ancêtres. Au quartier Potopoto, devant une grande assemblée. Nsaku, trempé mais vivant, en chemise déchirée, est soutenu par Luzolo. Makaba, en larmes, tombe à genoux. Il demande pardon à Nsaku et à Luzolo. La famille se réconcilie. Derrière, Mamambou lève les mains vers le ciel. La foule applaudit. Atmosphère de réconciliation, lumière dorée du couchant. Dans toute la ville, la rumeur se répand, les frères ennemis sont redevenus frères de cœur. Mon grand-père, issu de la tribu des Balari du Congo-Brazzaville, disait à ce propos. Le sang unit, mais seul le cœur rend la fraternité vivante. La jalousie divise, mais le pardon restaure. Deux caldas du même ruisseau ne doivent pas s'entrechoquer. Celui qui jalouse son frère, c'est comme la main gauche qui combat la main droite. Même corps, même sang, se battre entre frères, c'est s'autodétruire. Le cœur divisé de deux frères divise aussi la maison. La discorde fraternelle fragilise toute la famille et la communauté. Cette histoire a été écrite par Michel Queto. Si vous avez aimé, alors likez et abonnez-vous. Merci.